This time check is brought to you by United Home Kidilets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. This time check is brought to you by Coke Panalo Brakes. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes promo. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson nagalaom mapaydalom sa Alert Level 1 ang bugos nga probinsya sa labing madali nga panahon. Face-to-face sessions ang SP sa Bacolod mag-uumpisa sa Mayo 25. Sa balita nasyonal, liwat ng pagsakas ang COVID-19 case sa Pilipinas, posible matapos o kung posible nga magluntad o kasimana makaligad sang Mayo 9 nga eleksyon. Nationalist People's Coalition nagpabutsyag sang suporta kay Congressman Martin Romualdez bilang House Speaker. Sa balita international, supply sang natural gas sa Finland ginpauntat na sang Russia. Sa balita sa sports, sa Gilas Pilipinas, natuldukan ang 33 anyos nga pagpanguna sa Rion matapos ginpierde sang Indonesia. Balita Entertainment, public viewing para sa haya ni veteran actress Susan Roses ginbuksa na samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ng 5 kapatimaan nga nakabato na sang bonus. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best! Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga nag-monitor sa Facebook, like, follow and share lang kita sa aton nga FB Live, okay? Kag dira sa aton nga mga regular of course nga mga nag-monitor sa Facebook, good morning sa inyo kay Rochelle Evangelista. Happy Monday. Kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Maayong aga, especially kuno sa iya pamilya dira sa Barangay Handumanan. Ma'am Vanessa Mayo, good morning gyapon dra kag kay Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Kay Dennis Nuestro sang Woodfire, Bacolod. Kay Evelyn Nipomuceno, maayong aga man. Kag Enrique Caballo Subaldo Jr., Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Mayang aga lang, no? Sakay Ope Manaay, dira sa may Florenceville Subdivision, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Good morning, man. Kag sakay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City, mayang aga sa imo. And happy birthday gali, karon nga adlaw sa kay Mila Ubando Chuatico. Man. Good morning and happy birthday sa imo, Mil. Nakapuli na ni siguro from Saudi Arabia ay no. Magbakasyon guro ay no. So happy birthday sa imo karon nga adlaw. Ya kay Stella Mariceles may agaman oy sa akong classmate bala kay Christine Puller Murillo sang Bago City. Dira sa Hall of Justice. Good morning dira and happy listening. Karon nga adlaw Lunes kita mga ka-aksyon. Mayo 23.
May 23. Sa mga nagasaulog sa kapistahan, bala dira subong adlaw. Balokati kabalo kita nga basta gani bulan sang Mayo. Damo ni siya yan, no? Month of festivals ni siya, month of fiestas ni siya ang bulan sang Mayo. Damo gid siya halos tanan damo nga mga lugar nga nagahiwat sang kapistahan basta bulan sang Mayo. Sa una sa siyudad sang Bago, magbilog nga Mayo na daw halos memorize ko nimo ang mga fiesta kon bulan sang Mayo dira sa mga naglain-lain nga mga barangay. Galing kay subong na nalipat na ko kung ang Mayo 23 kasi sinon niya sa fiesta nga barangay, no? Pero kung nagasaulog sila ka fiestahan sa karon nga adlaw, happy fiesta sa inyo. Anthony Hugos, good morning man. Standby na sa balita lokal. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 7. Sa detalye na sa nagapaguna naton nga mga balita lokal, nagalaom naman si Governor Bong Lacson nga magabalik na sa normal ang sitwasyon sa Negros Occidental kag mapaidalom sa Alert Level 1 ang bugos nga probinsya sa labing madali nga panahon. Suno kay Lacson, may magkatuhay nga occupancy level ang mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 kag 2 apang kaangay na sa isa ka normal nga sitwasyon ang mabatyagan sa probinsya, umpisa sang panubuan ang alert level sa pila ka mga lugar. Sa executive order sang gobernador, ginpalawig ang alert level 1 sa 7 ka mga local government units tubtob sa Mayo 31, samtang alert level 2 naman sa iban nga mga lugar sang Negros Occidental. Ining 7 nga yara sa alert level 1 among siyudad sa La Carlota, Victorias, siyudad sa Sagay, Banwa sang Ibi Magalona, Pulo Pandan, San Enrique kag Candoni. Liwat ng panugyan ni Lacson sa publiko nga padayunon ang pagsuksok sang face mask nga among pinaka-basic nga hilimuon kontra sa COVID-19. Lunsay, mga lokal nga bisita lamang ang ginimbitar ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa iya inaugurasyon sa Hunyo 25, 2022. Suno kay Lacson, ginpakamaayo niya nga sa Capitol Ground, siyudad sang Bacolod, sige hapon pati gayonon ang inaugurasyon pareho sang tuig 2019. Sa inaugurasyon ni Lacson sa tuong Hunyo 2019, isa si Presidente Rodrigo Duterte sa opisyal nga nagpanginbulahan paagi sa video message. Lakip man sa ginpangimbulahan sa presidente si Emily Yanson. Si Lacson ang liwat nga nagdaog bilang gobernador sa boto nga 933,572 kontra kay Anay Bacolod City Administrator John Orola nga may boto nga 57,701. Samtang umpisa sa maabot nga Miyerkules nga adlaw Mayo 25, magabalik na ang face-to-face session sa sangguniang panlungsod sa siyudad sa Bacolod. Inambase naman sa unanimous nga resolusyon nga ginaprobahan sang konseho nga ginduso ni Councilor Cindy Rojas, Chair sang Committee on Health. Ini ang unang atiyon nga mag-atubangay ang mga konsehal matapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Ginpahay ni Councilor Archie Baribar ang face-to-face session ang ginahulat na sang tanan. Madumduman, ginpatuman sang SP ang pila ka bulan nga teleconference o virtual session bangod man sang pabahog sang COVID-19. Ginpahayag ni re-elected Councilor Al Victoria Espino nga wala pa nila matalakay sa Senso Bacolod ang mga komitiba nga pag-auyatan sa mga konsehal sa masunod nga City Council. Suno kay Espino, magakonsulta man sila kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa bahin sa ilang partido pagatalakay nila ang ilang prioridad. Para sa konsehal, luyag niya nga matalakay ang malinong nga akonsang malinong ang mga chairmanship sa mga komitiba. Sa Nebaluan, 8 ang magapungko ang konsehal sa bahin sa Asenso, samtang 4 naman ka mga konsehal sa Grupo Progreso. Si Espino sa karon ang nagapungko nga chairman sa Police Security and Peace Order Committee on Committee on Ways and Means kag Committee on Information, Communications and Technology. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nangaligad sa takna nga alas 7. Liwat nga pagsaka sa COVID case sa Pilipinas, posible matabo 2 ka semana makaligad ang Mayo 9 nga eleksyon. Samtang Nationalist People's Coalition nagpabutyag sa suporta kay Congressman Martin Romualdez bilang masunod nga House Speaker. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 12. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan. Sakay Ma'am Luing Melos, mag-aga dira sa imo kagay migo naton Melchor Melos, no? Si Teacher Romela Ilustre Arevalo, kay Cielo dira kagay Excel Faye, good morning man. Sakay Lester Benitez bala, mag-aga dira sa New Zealand. Si Ayes, good morning man, kag si Aya Fire, no? Si Josephine Lacson, good morning man. Kaibigo naton Roberto Juanbol Gallo sa Las Vegas, Nevada. Kagdra kay Madam Alma Alvarez Gallo. Kag kay Romel Gallo, may agaman. Good Sa RG Boys. Yes, Miss good Georgia morning. Gargasiran. Good morning, Miss G. Yes. Kag kay Frances. Yes. Gargasiran, of course. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, draman kay Jean Buarom, Jean Sulgon, kag Jean Good Ignacio. morning. Puro mga Jean. Ano mga Jean? Jean Cabato, morning. Oh, Jean Kabato. Ne, may agad na. Good morning. Nandaan na Dali na lang, ne. Oh, sabi ko subong adlaw sang puli. Oh, subo. Yeah, Ah, yes. flight later. So, So, nag-chat siya sa ako na. Ano ay hanang Ano yan ang dala sa ako nini, ma? Agoy, hindi ka mag-expect eh, wala siya baggage. Kastrikto para man sa sang iya ginano nga Cebu pack. Hindi pa mo kana mo yan. Ano yan dala nini sa ako man? Siling ko gid Ano, ne. pressure ko lang ako ni kawin. Pressure si Nini aw. Pa-check na yung ticket kuno contract ko Nang- kuno sana all. Inang ato na sa ato ka na to balaga kwanto niya. Ay, mabakal pa kugli kay. Pwede guro, I think ambot akong gina-allow nila nga da ka mabakal within sa airport. Hindi lang ko sure kado
Grabe stricto sa auction boy mong lain sa una nga kung may baggage ka nga 20 kilograms bisan 5 pada ang imo nga maleta pwede. Subong yung auction boy sa Cebu Pack niya once nga 20 to 32 kilograms lang imo nga baggage king kuha. Isa lang gid yang pwede mo nga i-ano ya. Kasulod? Isa lang gid. Tapos sa una mo lang gid na isa tapos Ano namin mo man? ano? Ano namin mo nga isa lang? Kung may check-in baggage ka ba lang? Di ba magkwa ka 20 kilograms? Kaya di ba ang free nga hand carry 7 lang gid man mong. So kung magkwa ka 20 kilograms up to 32 di ba kay 20 kilograms na 32 and 40, di ba meron na. So ang 20 to 32 kilograms isa lang gid ka bagahe mapasulod mo ya. Isa lang ka bag? Isa lang gid. Hindi pwede nga total, tatlo ka bag, total of Hindi. 32. Amo na? Bisan ano pa naka mag-an lang na da kung mo lang gina. Kinanglan ako, mo lang ginhimo karadlawan kay nagakitaan ko ang ginhimo sa iban. Ang duhan lang kamalita gin topic Gin-scotch, Packing tape. Packing tape. Oh. Awa na ginhimo na lang sa iban. Ang iba naman yung ginsulod sa kita mo nang sa kubag lang dako bala. Nang dako-dako ginablanan para isa lang kadala. Asabad. Pwede ka na lang kadua ka bagahe i-check-in kung 40 kilograms imo ginkwa. Ano mo man naman kung local man lang biyahe mo bala pag ano man lang do bakasyon ka lang man. Anong style So amo na siya. Sa Cebu Pack na lang na. I don't know sa Sa iban. Palya, wala man. Wala ko kabalo. Pero do basta amo naman na Wala not pa, sure. niya daw naghapos-hapos na bala. Kahit tungod na medyo tawhay ng COVID-19. Niya, ano pag di mo, mabudlayan ng pasahero, taman. Ay kala. Amuguro na, ang ginahimo nila. Niya mo, ano pag di mo, para mabudlayan pag mga pasahero, taman. Gani no. No, kabudlay, no? Kaya tungod na ko lang sa tapos sa nagliga nag-stick to pag sila action Ano boy nga, ano nga. nga rason sinadaman? Ano? Anong reason sinabihain man? Kay tungod ko sa COVID-19 nga ginalikawan nila. I don't know basta tungod sa COVID-19 ang Na, ilang muna? reason. So una pag di pwede ka dala pag sa may extra ka nga dako-dako lang nga bag. Hindi gid pwede ginaalaw nila isa lang gid dapat ya. Isa lang gid ang dalon mo ya. Nga babi may kabi nga maleta kang gamay kita mo ng maleta ang gamay nga tag 5 kilograms mo nang nag-isa. Tapos may sling bag ka, hindi pwede. Isa lang gid ya. So, check-in mo na. Oo, hindi mo siya, namin ko kung wala ka check-in baggage, di ba pwede ka man lang kadala sa hand carry, basta di lang maglapaw 7 kilograms. Di kung mayara, kaya sang hand carry, yung maleta, yung 5 kilograms lang abe, tapos may sling bag kapag hindi pwede. Dapat isa lang gid ako no. Tigaling kay sang ulihi, damo nagprotesta, ginalaw na lang nila nga may gamay ka nga bag, kag may gamay kapag yung maleta nga hand carry, basta hindi lang maglapaw 7 kilograms. Pwerte, no? Lain sa una, yung basta kaya mo lang yung dalon, yung pwede. Standby na sa Balita National. Sa
Oh, sa mga mami dira, ready na bala ka mo magkaon sang solid food si Bulilit? Ay, may Mami Reco ako pag-abot dira. Ay, share naman abi Action Dorel. Action Boy, pilion nato ng pagkaon nga sulod sa budget, bulig busog. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Dr. Rotjean Solantes ang Octa Research Team nga posible magsaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas duha ka semana pagkatapos ang May 9 elections. Ginpahayag ni Solante nga normal lang nga liwat magsaka ang mga kaso bangod sa pagtililipon nga natabo sa mga rallies sa mga kandidato. Sa piyak sini ginpatag ni Solante nga hindi maapektuhan ang pagsaka sa COVID-19 cases ang hospitalization rate bangod posible nga mild lang ang mabatyagan sa mga pasyente. Kalabanan nga mga sintomas ang trangkaso, hilanat kag ubo. 3 tugtog 5 kadlaw lang ang kalabanan nga kalawigon sang sini nga mga sintomas, gani ginapaabot nga hindi mangin pareho sa nagligad nga tuig ang matabo sa din nagginutok ang mga ospital. Una naging pahag ni Solante nga kung hindi magsaka liwat ang kaso sa COVID-19 sa pungsod pagkatapos ang 2 ka semana halin sa eleksyon, silingon nga mabaskog pa ang proteksyon sang kalabanan batok sa virus. Ginanunsyo sa Department of Health kon DOH nga na-detect sa Pilipinas ang unang kaso sa COVID-19 Omicron subvariant nga BA.4 nga ginakabig variant of concern. Isa ka Pinoy nga gikan sa Middle East nagligad nga Mayo 4 ang nagpositibo sa Omicron na BA.4. Sunod sa health agency, asymptomatic ang pasyente. Ang BA.4 ang ginakabig nga European Center for Disease o kon ginakabig sang European Center for Disease Prevention and Control nga variant of concern bangod ini ang mas madasig maglaton. Wala labot sa Omicron na BA.4 nga variant, na-detect man sa Pilipinas ang Omicron subvariant nga BA.2.12.1. Nagpositibo naman sa COVID-19 si National Task Force Against COVID-19 Chief kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ginkumpirmar ini ni Galvez sa statement nga ipagwa sa kahapon nga adlaw Mayo 22. Fully vaccinated na batok sa virus si Galvez lakip na iya pamilya apang ipag niya nga may mild symptoms siya nga nabatyagan. Nagpangayo sa pasaylo si Galvez sa mga nakakontak niya sa nakaligad nga 5 tugtog 7 kadlaw kagin rekomendar niya sa amin nga magpa-test batok sa virus. Naka-isolate na si Galvez pati ang iya pamilya apang ginpasiguro niya nga padayon siya nga maga-monitor sa vaccination efforts sa pungsod. Nagpabutyag sa pagsuporta ang Nationalist People's Coalition o NPC sa ginadihon nga supermajority sa Kamara de Representante nga nagasuporta naman sa kandidatura ni House Majority Leader kag later 1st District Representative Martin Romualdez bilang House Speaker masunod nga Kongreso. Ang NPC ang may 39 ka mga miyembro sa Kamara. Nagpakigkita kay Romualdez sa NPC Secretary General kag anay Batangas Representative Mark Leandro Mendoza, Rizal Representative Jack Duavit kag Quezon Representative Mark Enverga kag personal nga ginhatag ang manifesto sang partido sa pag-endorso sa iya bilang Speaker o kon House Speaker sa 19th Congress. Sa statement sa NPC ginpahayag nga nakitaan sa partido sang eksperyensya kag kinaiya si Romualdez nga maghugpong sa mga miyembro sang House of Representatives. Nabaluan una na nga nagpabutyag sang pagsuporta kay Romualdez ang Party List Coalition Foundation Incorporated, Independence, PDP Laban, Nationalista Party, hugpong ng Pagbabago, Liberal Party kag Lakas CMD. Ginaimbestigahan na sa Commission on Elections ang nakitaan nga mabalota nga gingamit sa training sa mga manunudlo sa Manila sa isa ka lugar sa Cavite. Sunod kay COMELEC Commissioner George Garcia, ginahibalo na sa komisyon kung nga agindala sang F2 Logistics ang mga training ballots alin sa Tondo padulong sa Cavite. Ang mga nakitaan nga training ballots ang dapat nga gintago sa mga manunudlo nga nagpaydalong sa training
kag final testing kag sealing process antes ang Mayo 9 nga piniliay. Depensa naman sang COMELEC, ang mga balota ang gingamit sang Mayo 9 ang naisip sang husto sa Manila Treasurer's Office. Nagakatingala sa karon ng COMELEC kung nga amay naglilapta nga balota kag kung paano nadala sang service provider ang training ballots sa Cavite. Preparado na ang Senado sa pagsaylo sa batasang pamansa sa mga Certificate of Canvass sa COC kag election returns para sa nagahilapit nga proklamasyon sa managdaog o presidential kag vice presidential. Natala na nga isaylo sa batasan ang mga COC kag ER subong adlaw Mayo 23 kag ginaprepara na ang katapos sa Office of the Senate Sergeant at Arms nga magabantay sa mga ballot box. Sunod kay Senate Sergeant at Arms General Rene Samonte, las 4 sang kaagahon sang Mayo 22 pagdalon sa Kamara ang mga ballot box. Sa karon suspendido ang mga reception activity sa Senado kag wala man sang diplomatic personnel nga magpadulong sa nga COC sumugod sa Mayo 23 tubtob Mayo 24. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Atong nagapangunang balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus. Si Bigoto na Melili Oligo, napatamiyaw niya si Stella U. Barbo. Stella U. Barbo, sang Tourism Office sa Murcia. Good morning. Jen Oy si Sir, kag kay Josephine Lacson, kuno salamat magid. Thank you. Welcome. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Torco Dionco. Hil Javier. Yes, good morning. Ato na siya sa Cavite naman. Ito na siya sa Cavite. Mabalik naman siguro sa Barcodora. Thank you, Gid, sa 50 stars, ha. Nag-send siya 50 stars. Yes, thank you, Gid. Hil Javier, no? Yes. Kag Action Boy, good morning kay Kagawad Melchor Rombines. Yes, morning kagawad. Aha, kag kay Lani Tolentino, good morning, man. Yes, oo. Sige. Si Jocelyn Song Comedia, maayong agaman, sa mga ka-aksyon natin dira sa hinubaan, maayong aga dira sa inyo. Kag sa mga Tagala Castellana, bla, sa kay Leo Talaban, no? Maayong aga dira sa imo amigo Leo. Yes. Kay Action Boy, ginatamiya ko lang si Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Good morning, Sir Edwin. Watching siya, Action Boy. Okay. Dina Magbato Malabago. Good morning. Ginagreet man ni Jessrel Lim, si sir niya Magbanwa sang Santa Barbara, Iloilo. From Jessrel Lim sang La Carlota City. Michael John Season
Si Kagawad Mila Alit, good morning sa imo, Mel. Good morning, Kagawad. Perting saot ito sang nagligad sa Ay, gala. Chicken Alley, ho. Wow, sana all gasot-saot. Tsakag mga Chucho. dudutayan lang ko kwanto para sa saot bala ni James Gapon bla. Oo. Atong saot ni James bla, ano ka ni panawag na? Ito yan, Breakdance. nakibot ka. Oo, dudutayan lang ko maka-breakdance. Nakalipat pa siya sa iyang Steffi. Ano na, James Mas? Na-pressure, siguro. Ay. Ano, James? Liwat. Pag liwat, sige, abi ko, final na. Pag stamp. Liwat na. Ay, lipat dyan po, James. Tama pa lang, James. Ikaw ulit nagpapanahog to siya. Sabi ko, yakam na mo na tong end. Amo na to. Nalipat sa gali naman. Nalipat sa supon. Basta importante, nakapadjak siya sa matunog. Ay, nako. Sa Sumag Tabunan Athletic Club members, good morning daw sa inyo. Yes, good From morning. Romblon Island. Ay, bongga. Romblon Island, kitsa. Ara da siya subong naman. Si Maninoy, ne? Guro eh. Ay, di ka naman Maninoy. Ara ka naman, di Sa ng Romblon Romblon, Island, ka na man. eh. Perti Romblon siya, eh. no? Ang damo Mana? mga marbles blaw. Dali ko tabi. Marble. Dali ko tabi marbles. Kita mo na gid na nga hindi gani allowed gani mag-over baggage ka. Kabugat na iha. Ano nilang iba ni tayo sa bulsa yan. Ang malo pa mo gining kabugaton ko yan. Kay Teresa Lamokso, good morning man. Balita sa panahon ko na action boy. Basta ano. Storya isa sa balita sa panahon sa Basta Mayo mo lang panahon daw na kami kablita panahon Oo. kasi sulit ang pag-asa. So basta kay andaman ta lang nga ma-expect kita nga mag-ulan gid kay nagumpisa ng panahon sa tigululan Wala Action na. Boy. Bisan ano pa na kanami isang chimpo sa aga pag abot sa hapon or gabi ga ulan gid no. Eh, oo. Kaya kung magbalita kasi sa panahon lang sa isang pag-asa, na sulit-sulit lang lang. Gani Talaka man. man lang. Ambot ko I-copy, gina-edit. pero na-copy-paste lang lang. Standby na sa aton nga mga balita. International kagiban pa. Ang Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye balita international ginuntat na sang Russia ang paghatag sang natural gas sa Finland. Ginkaakig sang Moscow ang pag-apply sini para mangin miyembro sang NATO. Naibaluan 8% sang natural gas ang ginakonsumo sa Finland ang nagikan sa Russia. Samtang ginpasiguro naman sa energy company ang ginapanagiyahan sa estado sang Finnish nga Gasum nga masolusyonan sila ang kakulangan gikan sa iban pa nga makuhaan pinaagi sa pipeline sa Baltic Connector nga nagaangot sa Finland kag Estonia kag ginsiguro sini nga magadalangan sang normal ang mga filling station. Sa balita naman sa negosyo, may rollback sa presyo ng diesel sininga semana sa fuel price forecast sa Uni Oil Petroleum Philippines. Para sa Mayo 24 tubtob 30 nga trading week, 2 ka pesos tubtob 2.20 ang ibuin sa presyo sa kada litro ng diesel. Ginalantaw naman nga magasaka ang presyo ng gasolina halin 3.80 tubtob 4 pesos kada litro. Kada Lunes nga adlaw nag-anunsyo sang price adjustment ng mga oil companies kag naga-epekto ni pagkasunod nga adlaw Martes. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 23 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 86 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 65 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, bukas na sa public viewing umpisa kapon nga adlaw Mayo 22 tubtob Martes Mayo 24 ang haya ni veteran actress Susan Roses. Ginkompirma naman ni Senadora Grace Bong nga cardiopulmonary arrest ang rason sang kamatayon sang iya nga iloy. Samtang lakip sa nagbisita sa haya ni Roses sa Musanday Senate President Tito Soto, Lani Mercado kag Cheryl Cruz.
Sa balita sa sports, napaslawan nga madepensahan sang Gilas Pilipinas ang ila corona pagkatapos nga masilat sang Indonesia sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Napiyerde ang Gilas sa score nga 85-81 sa hampang nga ginatigayon sa Than Tri District Sporting Hall. Bangod rin, natapos na ang sunod-sunod nga pagdaog sang pungsod sa 13 kasunod-sunod nga SEA Games. Kag may kamilugan nga 33 anyos na nga naghari ang Pilipinas sa Southeast Asia. Ina pinakauna nga kayunan halin sang 1989 SEA Games sa Kuala Lumpur, Malaysia, nga wala na dala sa Pilipinas ang gold medal sa men's basketball. Nagtapos sa sa silver medal, kag natapos sila kampanya nga may 5 ka daw isa ka pierde nga record. Wala masarangan sa mga Pinoy ang mga 3 puntos kaang bench scoring nga sang mga Indonesians. Bisan all professional squad ang team ngayon nalakipanan dahil PBA MVP Junmar Fardo, Kiefer Ravena, Matthew Wright kay iban pa. Wala gyapon masarangan ang kasumpong nilang Indonesian squad nga nangin kaupod naman sa Indonesia ang anay NBA player nga si Marcus Bolden kaang naturalized nga si Brandon Jawalo kag Derek Michael Javero. Balita Espesyal! Dali lang, liwat. Ano ba? Wala mo na on? Nainit ko. Practice lang to yan. Practice lang to, gali. Yes. Amo pa naman itong pinaka-energetic ko nga Monday. Ano na yun mo yaman? Energy! Yes. Energy lang daw mga kaksyon na. Monday na Monday, dapat hindi taluya. Kamera na rin ba niya? oo. Ay, Monday na naman kakapoy. Ado ka mo na bala? Ay, Hindi, hindi na dapat pwede. energy! Nan, okay? Energized kita dapat. Dapat daw battery. Do battery ka bala? Oo, nga, energizer. Yeah. Nakakabayad na lang. Okay. So, sige. Diyan ay kabla kay ni bilang si Sino? si Julio Bautista ni bilang sa barangay Tapong Pulupandan. Oho. Nga nadula sa tong nagligad mga Domingo, amo to nasta sumo nakita na ni siya. Kay may Alzheimer's disease ni siya. Hindi sa bala kakalipat na sa bala. Kung pangkutun mo sa lipat na sa base bala kung may nakakita sa inyo dira sa iya. Sang na uli ni sa nakitaan ang puti nga sando suksok kasi naka short sang gray kag black. No kag kung may ara ka mo dira, palihog lang pwede niyo guro madulo sa mga malapit nga police station bala. Para dahapos pangitaon. Hindi ka pwede ka makakontak sa kay Julie Mugat sa 0966-579-7966. Hindi ka kay Johnny Rick Bautista sa 0917-637-8810. Nan. Basta may nakita ka mo da. Nag-edad na ni sa guro mga pila na ni sa man. No, ay mabutang bing edad. Ito senior citizen na ni siya eh. That's why may Alzheimer's disease na siya gani. No? Sige, go! Sige, so sa aton nga balita, Special Action Boy, aton pag-istoryahan ining mga signs bala nga nakabato na sang bonus. Kag ini nga bonus, Action Boy, mid-year bonus. Especially sa mga ni government, employee bala, mga police, or sundalo, or teacher. Mid-year. Sa government, mga government. Government na lang ang gahatag mid-year. Ay, iba nga private companies, gahatag man. Pero Amot kung madumduman kita nga tagaan mid-year. Ato niya katigom kita 13th month. Actually, ang sa gobyerno, ang mid-year muna, tunga na sa imo nga 13th month. Manang Sa ginahatag. ginahatag. Galing sa mga rungan ng gobyerno, ibang miyara daw, 14th month eh. Ang ginahatag 14th month, sila. okay, 13th month. So, ihatag nila na nga mid-year bonus, 13th month, at tapos pagka-December, 14th month. 14th month. So, sa una, ginatunga na siya. Ginatunga. Ang 13th month mo, sa mid-year bonus mo nang tunga, makuha mo. Te subok ari kay May na mo May daan ang ang gakabaton na usually ang ining mga bonuses. Correct? So ang una Action Boy ari Nga mabalaan mo nga nakabato na bonus. nakabato na bonus. Ari, may bag-o nga reband. Kasi, Sa mga sa mga teacher or asawa sa sundalo or police. pagkabago riban mo na bato niya na bonus. Ang sinyales in Action Boy, buhok bulong ang buhok for 3 days. Di ba? Patimaan sila. Uy, paglabay doga pa ni mga bulong nga pang-riban ng buhok ka. Nakabaton ko sa mid-year ka na bonus. guroy. Hindi ka na mamangkot yan, nakabaton ang bonus. Kundi pag simot, mas buhok,
Ang bonus ay. Gani. Ahora dayo na. Amo gani. Abot na. Dumurog pakot. Sama na siya. Mauna sa dayo. Paktan mo haw. Pamat niya mo na, paktan mo ha. Yeah, mo na dapat kasi may straight ang buhok. Kalain. Sama na siya, isa sa mga signs. And then next action boy, feeling blessed. Yeah, feeling blessed. Ang patimaan sin action boy, may mga Facebook post na siya nga hashtag feeling blessed. Sana all. Thank you, Lord, for the blessings. Thank you, Lord. For the blessings. Pwede no. Yung mga mama pala dahil yung mga emoji. Thank you, Lord, for the blessings. Yeah. Feeling blessed. Pero meron masupo da yun. Panis yung feeling blessed mo pag ano kayong ginsukot gani. Pag siningil kayo. Pag siningil kita ng utang. Panis ko ng feeling blessed. Ay, kalay. So, lantaw nyo dara kung inyo nga mga Facebook friends na may mga post nga feeling blessed. Kagagaubra. Ang mga ano sila, mga government employee. But sila nga nakabato na sa ilang mid-year bonus. Thank you, Ang mid-year Lord. bonus, ay, correct. I think ang mid-year bonus ang government sa ining May. May ginawa Kaysa na ya. kita ko na sa law, may law na siya mo. Nga it should be given not earlier than May 15. And not later than end of the month, May 31. So, Sinigili nga te, mga... pag sinigabin not earlier than May 15, Oh. labanan pa kami 15, natag na dahil niya. Yara na dayon. Patak sang May 15, yara na na yan. Yara na dayon. Ginapupararan na ang mga wakon mo. Oo, kasi syempre kinanglan mo Pag sa May mga... 15 na na so da ba? Ang ubos na ganang ibanda. Uy, pag May 15, guro, na-advance na. Ay, dugay mo. Amo na. Mga, guro, mga February, guro March. Grabe ba? Oo. Ang for me, dear. Oo, Ay, nakuha na yan. Nakuha na kay Judith, ya. Oo. Kay Juna. Kay June. Kapain na sila. Okay? So, next action boy, may ano na dayon, may bucket meal for the fam. Yes! Ang puli, meron din bit-bit nga bucket meal. Bakit? Sa una ko na nung isa lang na kanina. So, una yung ko lang mga- na unang... Lechon manok lang niya sa una, action boy. Naka-plastic lang niya, subong naka-bucket meal na yan. Kaya, naka-ginhawa. Naka-ginhawa. Kay pagka-withdraw, rikta na yun sa, sa kundi nga mga... Jubilee. Makdolibi. Makdolibi, hindi lang na. Hindi. Meron ko na nakitaan mo. Bakit nga balde? As in balde. Sabad ba? So, mariktan dahil kag sang una, yakong ga-compute kung pila ni tanan man. Subong yawain na. Ayun na. Riktan lang yung bayan. Ito na ako. Bakit meal na gani? Mga 5 ka Wala ba? na nalantaw yung presyo. Pero to 457 plus. Di ba? So, wala ginawa mo. Wala yung mga plus. Nan. So, subong yawain na. Ayun na yan. Order da. Iyan ba? Order da. Ako na yung gusto. Mga pila, pupunta mo ng bata mo. Bata. Mate, pilang kwanon tanay ma. Kwanon mo nagkwadyo da. Oo. Order lang da. Order lang saan gusto mo. Yan. Basta wala pa ang bonus. Ito, yun lang. Order na. Kwanon, ng budget meal lang. Budget meal lang. Das wala na ang may halampangan. Pag lang. Kung may pagkano yung bonus niya, budget meal lang. Budget meal. Dahil itong ano yung totoong burger. Ay, dahil. Anong burger Kung nara na gani. Nga rin, dahil. Yamanong, di ako di ma... Ang ultimate blood. Bongga sa ultimate. Tain, ha? So, okay man na Diba? At least sa imo Enjoy your sa pinagpaguran. Yes. Enjoy sa pinagpaguran. So, next action boy, ang certified box office hit ang mga ATM machine. Yaw ka niya. Pero di pa ang pila sa nga sinihan niya, action boy sa pila sa nga ATM machine. Yaw na. Yaw ka niya. Duha na mo kung may bonus or may mga panagtaganay o kung mag-abot ay isang 4-piece. Yawan ko gid sa ATM yan. Sa 4-piece pag idyo, kanter pag idyo, no? Gakalabyan ko lang kisa sa may ano mo. Yawan ko tayo pila ya sa linya ya sa kanya sa mga basta ara na manog na-release ang kwan. Release na. Ang isang 4-piece, yawan ka dati amo pag ng bonus so. Amo to guro sang nagligad nga mga kwan guro nga yawan kami libot mga ATM. Wala gid. Ubos gid. Ubus gid. Yawan ka libot. Ano man ni man? Kay gali amo to gali tagtaganay bonus. Dito na nagano gali.
Naga-withdraw. Kaya ako meron ako na nalabyan. Drabla sa may, ano na gani, sa may Lacson, drabla Cyber Center sa Land Bank, tabala? Oo. Nag-abot dyan, isagi dyan ka-canter. Yung mga duman na, higit sila. Ano to ba? Mga 4 4-piece na, kaya yes ang 4-piece sa land bank, kagi mo. Oo. Tindri Tika mo duman no? na, higit sila ya. Sa kagit sila ya sa canter, dapat ya. Di kay kalayo mo na sila niya. Sa Tingob na bagay. lang, matingob na lang tato. Oo. Pasamot-amot na sila dahil sa gas. Oo, na. gamutan tala ng gas. ang Kamahal pa kwento. nga daan sa gasolina, subong. Okay. So, next action boy, may gulpi na lang mga musta. Yes, after 48 years. 48 years nga. Doors, musta doors. Musta? Ay, no, sang nagligad, mali nga tuig. Doon na kami kakistoryanan. Musta sa gulpiyaw. Abot siya gali nga may Ano ka, mid-year. bonus ka. Oo, Mid-year bonus. nag-abot. Meron nag-action boy, kaya di ba nag-post na sinabala action boy nga mid-year bonus ang kapulisan ipanagtag na boss nga adlaw. May nag-comment, ay nano, kung may inyo i-post nyo pag hindi sila gusto mabalaan. May nag-comment, nano, wala lagi ibang balita, i-post nyo pa ito yung mga bonus, i-post nyo pa dyan. Ay, sorry. Pulis siguro to eh. Siguro. May nag-comment, diba? Sa ano to galing nga, day man? Nalipat ko ba sa pagka-boss? Di ba muna yung mga 15 eh, yung mga muna sa. Oh, Kaya ipanagtag 15 na na. sa mo not later than May 15, di pag May 15 na eh. Oh, kaya na-interview to si si BCPO Director Martir Blaut. Yung matagin na post Bonus sa sa Facebook kapulisan, ang detalye. ipanagtag buwas nga adlaw. Oo. Na, anong gipost nyo pag... Uy, nagkini ba balita? I-post nyo pa pati mga bonus. Kinilabtan nyo pa da. Ay, kailangan daw daw. Ito nag-comment. Kaya siguro, basta mabasahan sa nga, it's either manugpangayo or manugsukot. Kaya harap pag gani nga sa province, wala mag-announce. Kaya kung di nga-announce na kung pilang bonus for December. Oo. Nga muna yung managtag sa muna, siling sa isang uwigo. Yan, pwede na nga, hindi nyo lang yung pag-i-announce kung pila yung managtag. Na-announce gina yan, ha? Na-announce Na-announce gina yan. Kung makaba additional bonus, sila nga 50,000 na ba? Ikaw na lang ito diskarte sa imo to ya sa asawa mo ya. Ako, Kung paano anong diskarte na? mo to ya. Oo. Pwede mo na imambalan niya nga. Maya pa sila ya. Duway ko tublay madala dahil sa bonus. Wala mo tayo sa bonus. Madala. Kay G.O. Wala ko yung na. Ay, kasaban. Tumalong sa mo regular ka. Huwag ka madala. Puta nga. Huwag ko to yung mga ichikon ko bala. Ay, kalahin, chikon. Kita, diri sa atong laki sa Ablaw nga, meron man niya, di ano ning bonus, si ATM. Di, ATM ay, eh. Giroy, cash lang. ATM na kung ka. Damagin ka cash lang. Kasaba. Yung butsin ko, ang butsin nyo dahil ako nga. Kaso ATM mo, ikaw May problema. problema. Kaya ang ATM ko, harap ng sakon. Oh. Higilag lang ATM. Ito sila mga asawa. Di konti, ano lang. Huwag galing mga salig, asawa lang sila. Ay, kalay. Nasalig. Di ako niya, dito mo, kung nangyarap na yung sakon niya. Di, huwag kayo problema kung ipagay sa ATM. Wala kaya. Huwag kuya. Oo. Ay, kalay. Hulamon, mala na yan, ha? Ha? Hulamon, mala na yan. Kung may ano na. Kung kuhan niya eh. Hindi ang mga Kung may araman siya kaguligong yung ATM. Mga hindi ako mga ayo eh. Hindi na yung Ay, paglabing. na-record ko pag nagkagapo ng sawa. Ate, sige. Sige. Siya mo lang Amo lang na lima. Oh, may duga ka. Ano pa gina? Amo ganina. Gasala na sa pangita kay Judith, kay Juna. Agasala na. Kayo may inog ano na siya. Hindi, marinyo na siya. Amar. Kung ano naman ang pang December. Ay, kalay. Oo, patiha ko. Oh, hello, Joe. Joe date. Ay, John? Nang natin na nagtagto ko ron mo nang pwede ko ka renew dayon. Kaya ato ni iya to ni Juna mo. Kaya iya ni Judith na to kay Juna mo natunga na to ni Judith kay Juna. Okay. Ti manawag na sa debt nang i-release na to kron namon bonus mo na. Bala mo na dahil ma-release na kay napangita is Judith din to si Judith mo June. Na-release to kron namon bonus mo. Ti taw. Ito video do ka kuan ang makadba kuan to sa akon December. Ay, kalay. Oo, muna. Pati ako. Ay, pati ko si Buya kagi ka na work sa Kagi para sa mo sa government. gobyerno. Oo. Kila katuway ko lang sa gobyerno. Wala, no? Sab. Sige na sa una sa gobyerno, ang hindi mo lang ma-loan ta sa una. Ang ano? Loan mower. No? Kasabad, loan
power. Kaya kung makagamit lang sa iyang mga ano, Ha? galumaw. Go for it sina. Nung tanan sa unang bangko, may loan ka mo. Oo. Sige na daw. Ay, gali ka. Kora ka sa government. Mati na kayo ginabalita na dayon yung ang DBP gali ka pa loan to. Kasabad sa lumaw. Ang DBP to niya galing may loan ko sila mo. Hindi lang. Di Loan to sa DBP. Kala, loan here, loan there, loan Ang tanan nga bangko everywhere. nga dan ka pa utang man mo. Gana Kay labot man. ni sa mga kay Judith kay Juna. Oo, meron Mga bangko ka ka dyan. pa utang man. Ito may bilin pa man ang sweldo. Amo gani. Ginaruling-ruling na dayon. Rolling na negosyo. Amo na tas dayon. Negosyo eh. Actually, na mga riban na, dra mo na makita sa mga bagong loan. Ay, bongga. Kabating na sa istorya sa kuan. Sa Ano naman na, piwag istorya mo da. kabating na sa istorya sa sakay sa jeep nga pasahero. Wala. Ano na. Ang isa nga bayad siya 500 mo. Ah. Bayad siya kili 100 na ang estudyante 100 si 100. Sakay man ang isa man nga kuan bayad siya 500 niya. 500 nang kuan niya bago kuan na. Bago na, Bago gano'n. naog. Ate, te. Ano ang isa to yan? Ang isa Ganja ang 1,000. Yan, 1,000. Sa pasla tanan dito. Pag-ulang-ulang GSIS. Bago na siya kinakalon. Wow. So, mas dako-dako iya. Yung pag-ulang-ulang GSIS. Amo na sila magbayan. May ano gidya, may bago na og. Tingin doon ka dati kalunan sa bla niya. Ano? Si Mana, bago naog. Si bago na og. Tiya. Sa klibo niya, sakpan nila tanan ba? Empleyado, bago ulang GSIS. Ay, kalain. At least panakop siya. Oo, Muna importante at least. na. Gina-share Masu- yung iya nga Yung blessings. masugid ka rin mo. Sige, dito nga lang morning Joe Mariang, ang mamela sa Batmalaka Gamala. Musta ko ng video kay kapon. Actually, hindi sa video kay kwanto siya nang amon to nga Sino na nga musta sa si video? Miss Georgia Gagasan. Okay. Kwanto sa mga estudyante, sa mga kwandala sa mga reporters, voluntary reporters, God, Data gatherers. Thanksgiving. sa mga So, sa ila, no? Di may sing-along naman lang, nagkanta-kanta na lang. kanta-kanta na lang. Kaya may sing-along contest to gapon sila mo. Kami kwan lang to yung mga guest Buges. And mga, mga... judges. Yes, mga judges. Mga horados. MJS Candido Hildore, congratulations ko sa iya sining nga daughter. Nga si Miss Irene Joy Hildore for graduating as cum laude Wow! sa Iloilo Doctors Colleges, BS Psychology. Wow! Ay, congratulations! Congratulations kay Irene Joy Hildore. Ay, cum laude. Wow, in fairness. BS Psychology. Halong-halong na siya ba si Isayko yung Gani, tanong. say ko, yung actually mo butsi mo daw. Gaya ni siya, dumamuzila for success ni siya. Marilo Travilla Catinoy. Angela Gayandato. Hindi ko mabasa yung bilog. Angela Dinda, gayon dato, Castillo. Rona Good Rida morning. Trava. Good morning, man. Rachel Bihag. Action boy, kung pwede mo malunan ang BIR, lunan pa. BIR? Sa TVI, araw gito. BIR, lunan. Sobrang na. Kasabad. Si Lito Claridad. Good morning, Good man. morning. Sige. Sige. May gina-greet happy birthday si Teresa Lumokso. Happy birthday ko sa batchmate niya nga si Neneng Jera Kasuyon today. Happy birthday! Neneng. Sige. Okay. Ronnie Robles, good morning man. Mayo ka magkanta kung action boy daw ka professional singer. Ay, yes bala. Kaso na dusmo lang siya, way siya kabangon liwat. Na way na siya nag-professional singer, nagwikta lang siya newscaster. Ulo ka na sa tama ko sa inom cold tubig lang, maga. Si Jackson Dorel, matiyan mo pa yung basili kapag yun nga. Ay, kalain. Sige. Jessa Hirantoles for passing the bar examination. Congratulations from Josephine Lacson. Congratulations! Wow. Sige. Mga ka-aksyon ninyo ginmamatihan ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw Lunes, Bayo 23.
Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman rin News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Once upon a time,